Bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál konsidera governu kria problema foun liuhusi kontrata tan ospitál internasionál husi nasaun seluk. Governu Timor-Leste iha ona planu atu kontrata tan Ospitál Darwin Austrália, nune'e bele kontinua simu pasiente timoroan ne'ebé presiza halo tratamentu urjente. Maibé bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál sujere ba governu atu rezolve uluk problema ne'ebé iha, no halo investimentu iha rai-laran, nune'e bele hatama reseita ba Estadu. Ba ami-nia haree ne'e ida-ne'e hanesan ita hakarak atu gasta de'it ita-nia osan ba buat ne'ebé mak desnesesáriu. Tanba saida mak la rezolve uluk lai ida ne'ebé mak agora problema hela iha ita-nia oin, para depois fó kontinuidade ba pasiente sira ne'ebé mak agora iha waiting list atu bá halo tratamentu iha ne'ebá, maibé ita loke tan fali oportunidade akordu ho ospitál sira seluk. Ita hatene katak kuandu loke fali akordu ho ospitál sira seluk, leva tempu, leva enerjia, leva kustu. I ida-ne'e sei implika ba pasiente sira ne'ebé mak agora presiza urjentemente atu transporta ba ospitál sira ne'ebé mak iha ona akordu. Ne'e, ita atu rezolve situasaun ida-ne'e oinsá? Podia ita rezolve uluk lai problema ida ne'ebé iha ita-nia oin. Lae, ita ke'e tiha rai-kuak, taka ida bá fali loke fali rai-kuak seluk hodi hamosu tan problema. Ita orgullu liu atu fó ita-nia osan sai ba rai-liur, enkuantu ita la halo investimentu ita-nia rai-laran rasik, ita-nia investimentu rai-laran ita husik aat beibeik, aat beibeik, aat beibeik. Ita la komprende, vizaun ba Estadu ida-ne'e la iha. Ita-nia osan tinan 10, 11 tan, ita-nia osan fundu petrolíferu ne'e la iha ona, ita nem sequer harii ospitál di'ak ida iha ita-nia rain, i ita-nia osan fakar hotu ba rai-liur. Aleinde ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár reafirma, orsamentu tinan 2025, governu mós tau prioridade ba setór saúde, inklui selu dívida sira, no governu iha esperansa ba Ministériu Saúde atu rezolve ona problema hirak-ne'e. Em princípio, orsamentu hanesan públiku hatene, ema hotu hatene, katak iha orsamentu 2025, aloka tan 18 milhões de dólares ba atu selu ba dívida sira anteriór, ya. I mós orsamentu ba kontratasaun kontínua ba 2025 nian. Ne'ebé agora seidauk selu, ha'u sente ne'e perguntas ne'e bele husi Ministériu Saúde, bele fó respostas, mas se hakarak haree iha alokasaun orsamentu, orsamentu 2025 tau konsiderasaun ba dívida sira por volta de 18 milhões de dólares iha ospitais hotu. Fatia hira mak atu ba ospitais sira iha Indonézia, fatia hira mak atu iha ba ospitais sira iha Singapura ho Malaysia, ne'ebé ke ita iha dívidas anteriór, tinan hirak ba kotuk ninian, akumula hotu. Mak refleta iha 18 osan ne'ebé ke aloka ona 2025 nian. Espera katak Ministériu Saúde aloka ona osan ne'e ba ospitais sira-ne'e para kontinua nafatin fó konfiansa ba ospitais sira-ne'e, fó nafatin atendimentu ba ita-nia nesesidade transfere ba pasiente sira hosi ita-nia rain. Kona-ba dívidas governu nian iha ospitál internasionál sira husi Singapura, Malaysia no Indonézia, durante ne'e Ministra Saúde lakohi fó komentáriu no sempre halai sees husi jornalista sira bainhira husu esklaresimentu kona-ba kestaun ne'e. Marito da Costa, Simão Ximenes, GMN.